Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right. The risky ride, and I strictly want to the vloggers and tourists who want to visit this place, you just make sure to know about this place first of all. You make sure how the routes and how all the stuff here, and again we are confusing here. You see, రెండు దారులు ఉన్నాయి, రెండు దారులు ఎటు పక్క పోలు కూడా తెలియదు కదా. మీరు జలపాతానికి వెళ్ళే దారిలో మీకు ఒక ఫ్రూట్ ట్రీ కనిపిస్తుంది. ఆ ఫ్రూట్ ట్రీ గుండే మీరు వెళ్ళాలా. అది ఏ ఫ్రూట్ తెలీదు, చూడడానికి లెమన్లో ఉంది, బట్ అది లెమన్ కాదు. Waterfall, I think. పసుపు ఇది యాక్చువల్లీ, ఇదంతా పసుపు, అండ్ అక్కడ ఏదో సంథింగ్ వేసినట్టున్నారు అన్నీ. అండ్ ఇవన్నీ తాలూకా ఫార్మర్స్ తాలూకా ఇవన్నీ క్రాప్స్. యాక్చువల్లీ మనం ఇదే దారి వాటర్ఫాల్ చూడడానికి. ట్రెక్ చేసేటప్పుడు చాలా జాగ్రత్త దిగండి, బికాస్ ఇట్స్ హైలీ డేంజరస్. మై గాడ్, ఓ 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 మై గాడ్, హోడీ. ఫ్రెండ్స్, దిగేటప్పుడు మాత్రం జాగ్రత్తగా దిగండి. వన్స్ పడ్డారా లోయలోకి వెళ్ళిపోతారు.
మన పాడేరు అరకు ప్రకృతికి పుట్టినిల్లు అని ఊరికి అనలేదు. ఇలాంటి అద్భుత సహజ సిద్ధ జలపాతాలు బహుశా ఉండడమే కారణం. నేరుగా ఈ వెళ్ళి జలపాతాన్ని చూస్తే ఆ కిక్కే వేరు. బట్ ఇక్కడ ఎడ్జ్ ఆఫ్ ద రాక్ నుంచి సీన్ చాలా బాగుంటుంది. అలాగే అక్కడ వెళ్ళేటప్పుడు మాత్రం చాలా జాగ్రత్తగా ఉండండి, రిస్కీ. ఎందుకంటే నేను కూడా స్లిప్పరీగా ఉంటుంది. ప్రమాదాన్ని కొని తెచ్చుకోకండి, ప్రకృతిని ఎంజాయ్ చేయండి. మన పాడేరు అరకు చాలా అద్భుతమైన ప్రదేశాలు మనకు చూపిస్తుంది.